Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Наци телекуравӗнче эрне кӑларӑм. Иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Тӗп вырӑнта республика аталанӑвӗн ҫитес виҫӗ ҫулне палӑртасси. Сӑмах 2019-мӗш тата малашри икӗ ҫулхи хысна пирки пырать. Чӑваш Ен бюджетне калӑплакан документа Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем эрнекунхи сессире пӑхса тухрӗҫ. Унтах кӑҫалхи хыснана хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртрӗҫ. Тӗплӗнрех парламент корреспонденчӗ Елизавета Зайцева каласа кӑтартать. 2019 ҫулхи республика бюджечӗ 47 миллиард тенке яхӑн. Тупран пысӑк пайне социаллӑ политика, вӗренӳпе сывлӑх сыхлавӗн тата культура тытӑмне аталантарма ярӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пайташӗсем ҫакӑнпа сӑмахсӑрах килӗшрӗҫ. Анчах ытти ушкӑнсенче тӑрӑшакансем яланхиллех кӑлтӑксем шырарӗҫ. Ҫакна та палӑртса хӑварас, ҫитес ҫулсенчи хыснана та, кӑҫалхине улшӑнусем кӗртес ыйтӑва та маларах халӑх итлевӗнче сӳтсе явнӑччӗ. Сессире пӑхса тухнӑ бюджета ун чухне панӑ сӗнӳсене тӗпе хурса калӑпланӑ. Пирӗн енчен пысӑк ун пек улшӑнусем, замечанисем пирӗн енчен пулмарӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн, каларӑм те, вӑл законпа килӗшӳллӗ йышӑннӑ документ. Питӗ пысӑк программӑллӑ документ. Паллах ӗнтӗ, вӑл ҫывӑхри 3 ҫулталӑк хушшинче Чӑваш Республики мӗнле аталанса пырасси, унта мӗнле ыйтусене пӗр чи малти вырӑна хурса значит, пурнӑҫа кӗртесси ҫак паянхи бюджетпа ҫыхӑннӑ. Палӑртса хӑвартӑм эпир хамӑр ларӑвра. Кунта вӗрентӳ, сывлӑха сыхлас, физкультура тата спорт, халӑх ыйтӑвӗсене ҫӑмӑллӑхсем парасси тата ытти те тӗп вырӑнта тӑрать ҫак бюджетра, пулас бюджетра. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, бюджета йышӑнмалла, тӗрлӗрен сӗнӳсене тӗплӗн пӑхса тухмалла. Уйрӑм ыйтусене палӑртас пулсан депутатсем ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн тӳлекен штрафсен шӑпине уҫӑмлатрӗҫ. Вӗсем ҫул-йӗр фондне каймалла. Ҫулталӑкне 450 миллион тенкӗ яхӑн укҫана ҫулсене пӑхса тӑма тӑкаклӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсаса ҫӗнетессине тата та пысӑкрах тимлӗх уйӑрӗҫ. Эрнекунхи сессире ҫӗкленӗ ыйтусене депутатсен чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӑхса тухмалла. Ҫав кун республикӑн ҫитес ҫулхи хыснине иккӗмӗш вулавра ҫирӗплетмелле. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Павел Иритков. Республикӑри халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессинче йывӑрлӑхсем ҫук. Ку енӗпе палӑртнӑ программӑсем туллин пурнӑҫланса пыраҫҫӗ, тесе пӗтӗмлетрӗҫ Чӑваш Ен Правительствин черетлӗ ларӑвӗнче. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене кӑҫал пурӗ 70 000 ытла ҫын пулӑшу ыйтма пынӑ. Вӗсенчен ҫуррине ытла ӗҫ тупса панӑ. Ку енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейри чи лайӑх ӗҫлекен вунӑ регион йышӗнче шутланать. Сусӑрсене ӗҫлӗ тӑвассипе те республикӑри лару-тӑру лайӑх. 625 ҫын тивӗҫлӗ ӗҫ вырӑнӗ тупма пултарнӑ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем ҫынсене харпӑр хӑй усламӗ йӗркелеме те пулӑшаҫҫӗ. Предприяти хупӑннипе е урӑх сӑлтавпа ӗҫсӗр тӑрса юлнисене те яланах тимлӗх уйӑраҫҫӗ кунта. Кашни тӑватӑ ҫынран виҫҫӗшне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Пӗтӗмпе вара паян кун тӗлне республикӑра 20 000 ӗҫ вырӑнӗ пур, палӑртать социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев. Канашлура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – сутлӑхри эмел хакӗ. Имҫам таврашӗ халӗ темиҫе ҫул каяллахи пек хӑвӑрт хакланмасть. Ҫакна уйӑхсерен аптекӑри 6000 тӗрлӗ эмеле тӗрӗслесе тӑни те ҫирӗплетет. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин сывлӑхшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлисен хакне малашне те куҫран вӗҫертме юраманнине аса илтерчӗ. Кашни район экономикинче ял хуҫалӑх тытӑмӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Муркаш районӗнчи Евтихий Андреев ячӗпе хисепленекен хуҫалӑх иртнӗ тӑватӑ ҫулта курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума пултарчӗ. Ҫӗнӗ техника туяннӑ, тырӑ упрамалли кӗлетсем ҫӗкленӗ, вӑрлӑх типӗтмелли хатӗр вырнаҫтарнӑ. Шурлӑхран тухма майсем тупнӑ пӗрлешӳре Татьяна Раевская корреспондентпа Павел Иритков оператор пулчӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче социализмла ӗҫ паттӑрӗ Ленин орденне тивӗҫнӗ Евтихий Андреев ертсе пынӑ хуҫалӑхӑн ырӑ ячӗ Муркаш районӗнче кӑна мар, ҫӗршывра та янраса тӑнӑ. Пултаруллӑ ертӳҫӗ хуҫалӑх ӗҫӗсене 30 ҫула яхӑн йӗркелесе пынӑ. Знамя труда колхоза миллионерсен йышне кӑларма пултарнӑ. Иртнӗ ӗмӗр вӗҫнелле вара ытти нумай хуҫалӑх пекех вӑл та хурапа шурра чылай курнӑ. Самани нумай улшӑнса пырать. Хуҫалӑх вӑл ҫак хуҫалӑх яланах малти ретсенче пулса малтан та ӗлӗкех те, ну, пӗр вӑхӑтра ӗнтӗ ҫак пӗр 15 ҫул каялла йывӑрлӑха кӗрсе ӳкрӗ. Тӗрлӗ мӗн сӑлтава пула ӗнтӗ. Ҫак юлашки ҫулсенче тӗрӗссипе илсессӗн ҫак хуҫалӑх ертӳҫи Виталий Семенов ертсе пыма пуҫласан хуҫалӑх каялла ҫирӗпленме пуҫлар тесе каласшӑн. Евтихий Андреев пӗлӗвне тӗпе хурса ӗҫлесе пыракан хуҫалӑх тилхепине паян Виталий Семенов ертӳҫӗ тытса пырать. Мӗн ачаран кунти уй-хирсенче ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗскер шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра та, ҫара кайиччен те, Афганистан вут-ҫулӑмӗ витӗр тухнӑ хыҫҫӑн та кунтах тӑван хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Пултаруллӑ ертӳҫӗ пытармасть, малтанах парӑмсене татса халӑха ӗҫ укҫине ҫеҫ тӳлесе пыма май килчӗ тет. Халӗ аталану ҫулӗпе малалла утаҫҫӗ муркашсем. Ытларах паха йышши вӑрлӑх ҫитӗнтерес енпе тимлеҫҫӗ. Пирӗн пӗтӗм ҫӗр лаптӑкӗ 1596 гектар. Ытларах эпир тырӑпа ӗҫлетпӗр, тырӑ туса илессипе. 500 гектарӗ вӑл пирӗн чисти пар тетпӗр, ҫа тытса тӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫӗр хурипине хуратса тӑратпӑр, ҫӗр пахалӑхӗ лайӑхланса пыртӑр тесе. Ытти 500 гектарӗ кӗрхи тулӑ та, тепӗр 500 гектарӗ ҫурхи тулӑ урпа акатпӑр. Паян хуҫалӑхра туса илнӗ вӑрлӑха хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, республика тулашне те ӑсатаҫҫӗ. Ҫапла сарӑ ылтӑна туянма Муркаш тӑрӑхне Саратов, Воронеж, Ленинград облаҫӗсенчен те килсе ҫӳреҫҫӗ. Ку халь пирӗн элитный вӑрлӑх. Юнашарах кунта пирӗн суперэлитный кӗрхи тулӑ, Московский 56. Паянхи эпир ӗҫлетпӗр урпа семенипе, ытти хуҫалӑхсене сутас еккипе. Ӗҫсем майӗпен пирӗн пыраҫҫӗ. Хӑйне ертӳҫӗ тилхепине шанса парсанах Виталий Семенов объектсене юсама, ҫӗннисене хӑпартма, инфратытӑма лайӑхлатма тытӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра ҫӗкленӗ кӗлетсенче ятарлӑ аэраторсем. Вӗсем тыр-пул пахалӑхне упрама пулӑшаҫҫӗ. Комбайнсемпе ытти техникӑна та ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Телее, патшалӑх программисем ку енӗпе пулӑшса пыраҫҫӗ. Эпир кивӗ СС 36 селкисене усӑ курсаччӗ спарить туса. Халь ҫак пӗр сеялкӑпа ҫӳреме пуҫлатпӑр. Пирӗн вӑл икӗ штук. Ноябрь программӑпа илсе патшалӑх пулӑшнипе халь ноябрь уйӑхӗнче туяннӑскер. Тӗллевсем вара хуҫалӑхӑн пысӑк. Вӑрлӑхпа ӗҫленипе танах выльӑх-чӗрлӗх те ӗрчетесшӗн вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах кунта тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине те ӳстерме палӑртнӑ. Пӗтӗмпех вырӑнта пурӑнакансем тӑван тӑрӑхра ӗҫлесе ҫемьепе пӗрле пурӑнччӑр тесе. Мӗн шӑтса тухасси вӑрлӑхран нумай килнине тӗпе хурса республикӑри хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Районсенче ҫурхисене акма 50 000 тонна вӑрлӑх пур. Процентпа пӑхсан ҫакӑ ҫӗрпех танлашать. Сӑмах май, пӗлтӗр кирлин 96 процентне ҫеҫ хатӗрлеме пултарнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, сӗнтӗрвӑррисем, пӑрачкавсем, ҫӗрпӳсем тата шӑмӑршӑсем кирлӗ чухлӗ вӑрлӑх хатӗрлеймен. Ҫав вӑхӑтрах Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Шупашкар, Ҫӗмӗрле районӗсенче ҫураки валли 100% ытларах пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура хатӗрленӗ. Тишкернӗ вӑрлӑхӑн ҫурри ытла кондициллӗ шутланать. Пурӗ 9 районта аван шӑтаслӑхлӑ вӑрлӑх хатӗрлессипе кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑррисемпе Ҫӗмӗрлесене уйрӑмах палӑртса хӑвармалла. Элӗксем, Вӑрмарсем, Куславккасем ку ыйтупа ыттисенчен хальлӗхе начартарах тимлеҫҫӗ иккен. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхне вӗсем 8 ҫул ытла кӗтнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи юнашар вырнаҫнӑ 3 ялта пурӑнакансем те тинех ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курма тытӑнӗҫ. Ялсене аталантарас федераци программипе килӗшӳллӗн ку ҫивӗч ыйтӑва нумай пулмасть татса пама май килнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак кунсенче Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче пулчӗ. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхне чӑн малтанах куракансенчен пӗри Туҫи ялӗнче пурӑнакан Владимир Вечеркин. Сумлӑ ватӑ паян пӗчченех пурӑнать. Тепӗр 2 уйӑхран хӑйӗн 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Текех пӳрт мӗнле ӑшӑтмалла-ши тесе пуҫ ватмӑпӑр тет вӑл. Арӑм ман мӗнле ӗҫленӗ те зал клубӑн усине пӗрер машин вӑт паратчӗҫ кашни сезонта ӗҫленӗ чухне. Ну, кайран та паратчӗҫ пуль. 22 ҫул каялла вилнӗ ман. Кӑмака пулнӑ ҫак вырӑнта. Ҫакӑ. Кӑмака вырӑнне катертӗм, чтобы свободнӑрах пултӑр. Вот и все. Питӗ лайӑх теперь. Ладно, пӗртек пулӑшрӗҫ мӗнсем правительство. Туҫи ялӗнче пӗтӗмпе те 40 ҫурт кӑна, вӗсенчен чылайӑшӗ пушӑ. Ҫут ҫанталӑк газӗ ҫул ҫук тӑрӑхсенче, паллах, ҫамрӑксем юласшӑн мар. Эпӗ 99-мӗш ҫултанпа пурӑна пуҫланӑ пӳрт илнӗ эпир кунта. Упӑшка ман ку ялсемех. 30 ҫул качча килнӗ. Мӗнле пурӑннӑ? Вутпа, вутӑпа нушаланса пурӑннӑ. Вутӑпа, вутӑ илнӗ укҫалла. Ҫырмасенчен пуҫтарнӑ, вут хутса пурӑннӑ. Ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫе вырӑнтан тапратма май килнӗ. Кунта пурӑнакансем те ҫак ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Туҫи ял старости ҫеҫ хӑй кӗсйинчен 140 пин тенкӗ кӑларса хунӑ. Халӑх ку газа кӗртме проектне хӑй укҫипе тунӑ. 7 киле кӗртмелле ку ялта ҫак ҫывӑх вӑхӑтра. Халӑх, конечно, питӗ савӑнать. Вутӑ хутмалла мар пулать вӗсен. Малалла. 2018-мӗш ҫулта ҫак программӑпа Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Канаш районӗнче, Йӗпреҫ районӗнче, Вӑрмар районӗнче шыв пӑрӑхӗсем хурасси, газ пӑрӑхӗсене хурасси малалла пырать. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама республика бюджетӗнчен, федераци бюджетӗнчен пурӗ 36 миллион ытларах пӑхса хӑварнӑ. Ҫапла кӑҫал ҫеҫ республикӑра 6 ҫухрӑм шыв тата 12 ҫухрӑм газ пӑрӑхӗ хума май килнӗ. Пӗтӗмпех ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе. Хулара пурӑнакансем коммуналлӑ ӗҫсемшӗн тӳлемелли квитанцире ҫӗнӗлӗх асӑрхарӗҫ ӗнтӗ. Иртнӗ уйӑхран унта хытӑ каяша илсе тухнӑшӑн йӗрке хушӑнчӗ. Кашни уйӑхра пӗр ҫын пуҫне 74 тенкӗ те 44 пус тӳлемелле. Ҫакӑ хулара пурӑнакансене ҫеҫ мар, ял ҫыннисене те пырса тивет. Ҫӗнӗлӗхе районсенче мӗнлерех йышӑнаҫҫӗ-ха? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова Хӗрлӗ Чутай районне ҫитсе килчӗ. Акчикасси тӑрӑхне ултӑ ял кӗрет. Юпа уйӑхӗнче вӗсенче пуринче те каяш пухакан транспорт пулнӑ. Халь пирӗн ҫак ултӑ ялтан эпир илсе тухрӑмӑр. Икӗ хутчен. Пӗрремӗш Ямашпа Акчикасси, каланӑ Серенкасси. Халь тепре илсе тухма ҫак ҫитес пятница валли каласа татӑлнӑ. Ҫынсем халь ӑнланмасть. Ӑнлану пырать. Действительно, мӗнсем ял хушшинчи тирпейлӗх курӑнать. Ӑпӑр-тапӑра ялтан илсе тухассине Акчикассисем йӗркелесе янӑпа пӗрех. Ялта пурӑнакансене ик-виҫ кун малтан ҫӳп-ҫапа илсе каякан машина килесси пирки пӗлтереҫҫӗ. Малла ялсенче площадка, контейнер площадка пулать, контейнерсем пулаҫҫӗ. Но хальччен пока контейнер площадкисене лартиччен эпир ун михӗсемпе илсе тухатпӑр. Михӗпе те питмелле была, машин килет, вӑхӑтра графикпа илсе тухса ҫынсем билет машин ҫине хурса парса яраҫҫӗ. Кил-тӗрӗшри хытӑ каяша михӗсемпе ҫурт умне кӑларса хурса машина илсе каясса кӗтесси вӑхӑтлӑх йӗрке ҫеҫ. Ҫӗнӗ ҫултан Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакансен ҫӳп-ҫап пухас ыйту пуҫӗпех татӑлмалла. Инициативное бюджетировани программипе вунӑ проект хатӗрлерӗмӗр. Пӗтӗмпе малтанлӑха шутласан пирӗн района 129 контейнер лартмалла пулать. Ҫӳп-ҫапа регионти оператор урлӑ пухассине йӗркелесе янине Серенкасси салинче пурӑнакансем ырлаҫҫӗ. Кун пек проект эп хам та хирӗҫ мар-ха. Ҫырмасенче хоть таса пулать. Эпир кашни ҫуркунне ҫырма пуҫтарса ҫитерейместпӗр-ха. Ҫуркунне пуҫтаратпӑр, уже кӗркуннеччен каллех вӑл ҫырма тулса ларать. Эпир ҫырмине ӑна ҫӳп-ҫаппине пуҫтаратпӑр та каран ҫиелтен тӑпра витетпӗр. Ҫыннисене пурне те чаряс ҫук. Хӑшӗсем вӑрттӑн тухса тӑкаҫ ҫав мӗнех ҫырманах. Но эп ку проектшӑн хам килӗштереп проектне. Пӗр енчен пӑхсан лайӑх-ха, тепӗр енчен илсен шухӑшламалӑх пуррине палӑртать ял ҫынни. Ҫӗнӗлӗх пӗр ҫуртра йышлӑн пурӑнакансен енчӗкне самай ҫӳхетме пултарать. 74 тенкӗ ҫемьепе пурӑнакан ҫынсене, наверное, вӑл укҫа нумай та пуль тесе шутлап эп. Ял ҫыннисем пурте килӗшмеҫ пуль тесе. Эпир ҫунмалли мусорсене веҫех мӗне ҫунтаратпӑр эпир. Выльӑх валли пӗҫернӗ чухне ҫав кӑмака пӑрахса ҫунтаратпӑр. Ялсенче пурӑнакансем хальлӗхе хытӑ каяша илсе кайнӑшӑн укҫа тӳлесе курман-ха. Тивӗҫекен хутсем кӗҫ-вӗҫ ҫитмелле вӗсем патне. Ҫӗнӗ йӗрке пирки тата тасалӑх ыйтӑвӗпе ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсем халӑхпа час-час тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Район центрӗнче вара ку ӗҫ йӗркеллех пурнӑҫланса пырать. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем каяша контейнерсене йӑтаҫҫӗ. Укҫа тӳлессипе те чӑрмав ҫук. Кӗҫнерникун Раҫҫейре ят тухнӑ салтаксене саламламалли кун пулчӗ. 1992-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ ӑна. Ҫак кун йӑлана кӗнӗ йӗркепе кӗрхи чӗнӳпе хӗсмете каякансене ҫула кӑларса яраҫҫӗ. Раҫҫей Кремльне сыхлакан президент полкне йышӑннӑ чӑваш ачисене Мальвина Петрова корреспондент ӑсатрӗ. Ӗнер кӑна-ха ашшӗ-амӑш хӳттинчен тухса казармӑра ҫӗр каҫнӑ вунӑ ҫамрӑк тип-тикӗссӗн ярса ура пусать хальччен курман хӗсметлӗ пурнӑҫа. Салтак аттине ҫӗтмелӗх 365 кун тухса каять. Анчах вӑйпитти яш-кӗрӗме ку пачах та хӑратмасть. Хӑй вӑхӑтӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт шкулне пӗтертӗм. Разряд илтӗм, ҫав президентский полка лекме пулӑшрӗ пуль. Арминче ҫак пулӑшать пуль тесе шутлатӑп. Каҫалтан килнӗ Дмитрий Безрукин пекех чылайӑшӗ ӳт-кӗлеткине спортра пиҫӗхтернӗ. Кам чупассипе айланнӑ, кам вара боксра туптаннӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе кун кунланисене президент полкне лекме ансатрах паллах. Анчах вӗсене те 1349 ҫынран вуннӑшне кӑна ҫӗршывӑн кӑвапинче вырнаҫнӑ кермене сыхлама шанса панӑ. Питӗ йывӑр тесе калаймастӑп. Ҫавах та хӑш-пӗр чухне йывӑр моментсем те пулаҫҫӗ. Сӗхрен пӑшалпа пересси пуҫламӑшӗнче питӗ йывӑрччӗ. Кайран хӑнӑхнӑҫемӗн уже ҫӑмӑлтарах пулма пуҫларӗ. Ман ротӑра улттӑра подъем, вуннӑра ҫывӑрма выртаҫҫӗ. Служба хӑш-пӗр чухне ҫӗрӗпе те пулма пултарать, хӑш-пӗр чухне иртенпе пуҫласа каҫчен. Кремль тавра утса ҫӳремелли те пур. Полкӑн ялавне хурав сыхламалли наряд пур, унта ҫӗрӗпе тӑраҫҫӗ ялав ҫумӗнче. Кремльти ятсӑр салтак тӑприпе мавзолей хуралӗнче тӑрса килнисен тӗслӗхӗпе хавхаланса вӗсене улӑштарма авӑрланнисемпе пӗрлех Канашран тинӗс ҫарне те 31 ҫамрӑк ӑсанчӗ. Виҫӗ раз военкомата чӗнрӗҫ мана, получается. Виҫҫӗмӗшӗнче карӑм, виҫӗ раз медосмотр тухнӑ, вунтӑххӑрта. Изякаш халь. Атте-анне те ӑсатса йӑлӑхрӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен мана увольнять турӗҫ пӗрремӗш раз кайнӑ чухне. Эп 13 кун тӑтӑм та ялта, тата килтӗм. Ӑсатса та йӑлӑхрӗҫ, уже ӑсатас та килмест теҫ. Ман пичче те служит тунӑ, атте те служит тунӑ, асатте те служит тунӑ, ҫавӑнпа эп те каяс тесе шутларӑм. Мӗншӗн тесен вӑл ҫавӑн пек тӗрӗслемелли мӗнле япала. Тӗрӗслемелӗх ҫирӗп, ӑслӑ та хастар ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене хатӗрлеме пӗр кун кӑна тухса каймасть. Чӑваш Енре аталанса пыракан кадетсемпе ҫара кайма хатӗрленекенсен юхӑмӗн тивлечӗпе Раҫҫей хӗсметне ҫӗр-ҫӗр чӑваш ӑсанать. Кунта, паллах, ашшӗ-амӑшӗн тӳпи те сахал мар. Лайӑх туса илтӗр, Чӑваш ҫӗршывне ятне ан ятӑр. Ырӑ сывлӑх, телей пултӑр ӗнтӗ, лайӑх служба, пускай. Пӗрле кайса пӗрле килмелле пултӑр пурте уншӑн те. Хӑтлӑ та пахалӑхлӑ ҫулсем сарни ҫинчен хамӑр кӑларӑмсенче эпир час-часах каласа кӑтартатпӑр. Юлашки вӑхӑтра хывнисене ҫак эрнере Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсемпе тата Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем ҫавӑн пекех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрӗслерӗҫ. Тимӗр урхамахсене чармалли ҫул-йӗр ҫинче мӑкӑрӑлчӑксен ҫӳллӗшӗ чи нумаййи 7 сантиметр, сарлакӑшӗ вара 14 метр пулмалла. Унсӑрӑн автомашинӑсене кӑна мар, ҫуран ҫӳренсене те ӑна асӑрхаса юлма питӗ йывӑр. Тӗсӗпе пӗрлех ҫӳллӗшне ҫухатнӑ йӑрӑмсем пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыракансене тӳрех чарса ӗлкӗрес ҫук. Патшалӑх стандартне пӑхӑнса сарнӑ ҫул-йӗр ҫинче вара хӑрушлӑх валли йӗп ҫӑрти чухлӗ те сӑлтав пулмалла мар. Вӑл шутра ку ҫулла Водорстой тӗпрен юсаса сарнӑ Гагарин урамӗнчи ҫул ҫинче те. Хӑш-пӗр вырӑнсенче эпир асӑрханӑ тӑрӑх Шупашкарта хӑш-пӗр урамсенче водительсем ҫак чӑрмавсене пӑхса тӑмасӑрах хӑвӑртах иртсе каяҫҫӗ, хӑвӑртлӑхне чармасӑр. Тӗслӗхрен, Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицей ҫумӗнче эпир асӑрханӑ тӑрӑх водительсем ҫакӑн пек ачасем, пешеходсем ҫул каҫмалли вырӑнта водительсем чарӑнмасӑрах иртсе каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ҫитменлӗхсене эпир шыратпӑр та ҫакӑн пек ҫитменлӗхсене пуҫтарса эпир администрацине, администраци ҫумӗнчи специалистсене ҫырса паратпӑр. Хут чӑтать-ха, инкек тени кӗтсе тӑмасть. Шупашкар ҫыннисене пахалӑхлӑ ҫулсемпе ҫырлахтарма тивӗҫлӗ хула ертӳлӗхӗ халӑх хастарӗсен витӗмлӗ сӑмахне ҫӗре ӳкермеҫех. Шӗкӗр хулара пӗтӗмпе 105 мӑкӑрӑлса тӑракан чӑрмав. Вӗсенчен 56-шне ҫуран ҫӳрекенсен каҫмипе пӗтӗҫтернӗ. Сусӑр ачасен виҫҫӗмӗш шкулӗ ҫумӗнче те ҫаплах. Хӑпартнӑ йӑрӑм ҫул каҫакансен пушмакне те, йӗпе-сапа чухне тӗслӗхрен, пурнӑҫне те упраса хӑварма тивӗҫ. Асӑрхаттару паллисене уяма юратман водительсен вара тимӗр урхамахӗсене те пулин хӗрхенсе чарӑнма тӳр килетех. Чи кирли, утпа пыракансене вӑхӑтра такӑнтарма, ҫуран утакансене ҫул уҫма, чӑрма пултартӑрччӗ кӑна. Шупашкар хула администрацийӗнче саккуна пӑсса ӗҫлекенсем пирки калаҫрӗҫ. Кӑҫалхи виҫҫӗмӗш кварталта тӑватҫӗре яхӑн рейд ирттернӗ. Вӗсенче 2500 суту-илӳ вырӑнне тата халӑх турттаракана, хваттере, тара паракана тата ыттисене те тӗрӗсленӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 17 000 ҫын килӗшӳ тумасӑр ӗҫленине тупса палӑртнӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн вӗсемпе пуринпе те килӗшӳ алӑ пуснӑ. Налук службине тата прокуратурӑна 100 ытла материал ҫитернӗ. Тӗллевлӗ ӗҫленин кӑтартӑвӗ те пур. Шупашкар хыснине 44 миллион тенкӗ хушма тупӑш кӗнӗ. Ҫурт-йӗр хуҫалӑхне хӑтлӑх кӗртмелле те, хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме те манмалла мар. Сӑмах хуҫасӑр юлнӑ йытӑсем пирки. Килсӗр йытӑ кушака курсан пиртен нумайӑшӗ, паллах, шеллесе илет те малалла хӑйӗн ҫулӗпе утать. Вӗсен малашнехи шӑпи ытлах интереслентермест. Чир-чӗр саракан, тӑнӑҫлӑха хавшатакан анчӑксемпе епле кӗрешмелле тет-ха? Ҫакӑншӑн яваплӑ ҫынсемпе пӗрле манӑн ӗҫтешсем те Шупашкар урамӗсенче пулчӗҫ. Кил-ҫурт хуралҫи пулма тивӗҫ йытӑсем ҫынсем пекех. Ӗҫсӗр тӑрса юлсан хаярланса сахал мар сиен кӳреҫҫӗ. Сӑнчӑртан вӗҫерӗннӗ чӗрчунсем ҫул-йӗр ҫинче пӑтӑрмах, кил-ҫурт таврашӗнче уксах хӑварма пултараҫҫӗ ҫынсене. Ҫавӑнпа та ӳкессине пӗлсе тӑрсан тӳшек сарса хуни аван. Кӑҫал Шупашкар хулинче 200 яхӑн йытӑсем тытнӑ, ҫынсӑр, хуҫасӑр йытӑсем. Ҫав шутӗнче тӑватӑ йытӑ ҫынсене ҫыртнӑ тӗслӗхсем пулнӑ. Пӗлтӗрхипе танлашсан ку кӑтарту пӗчӗкленнӗ. Тытнӑ йытӑсем пирӗн пӑхатпӑр вӗсене, сывлӑхсен мӗнле клинический осмотр тӑватпӑр ӗнтӗ. Каран 10 кунлӑх лартатпӑр карантина. Икӗ ҫул каялла уҫӑлнӑ питомникра паянхи куна 200 ытла йытӑ шутланса тӑрать. Пурне те Шупашкар урамӗсенчен пуҫтарнӑ. Чӑваш Ен Министрсен Кабинечӗн 204-мӗш хушӑвӗ тухнӑранпа хуҫасене кирлӗ пулман, анчах сывлама пӑрахман йытӑсене шанчӑклӑрах алла пама пикеннӗ. Шӑнкӑравсем килӗҫ, ҫырусем килӗҫ. Ҫав ҫыру тӑрӑх сразу заказ наряд паратпӑр та подряднӑй организацине паратпӑр. Ҫав подряднӑй организаци вара хулана тухса ҫав йытӑсене шыраса тытса пункт передержкине вырнаҫтарать. Вӑхӑтлӑх йышӑнакан кӗтесре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 444 йытӑ кун кунланӑ. Талӑкне икӗ хут ҫитереҫҫӗ, сывлӑха сиплесе тимлесе тӑраҫҫӗ. Анчах хӑнара лайӑх та, килте тата лайӑхрах. Чир-чӗртен сипленӗ йытӑсене эпир уйӑхне икӗ хут курава тӑрататпӑр. Тӗслӗхрен, регионсен суту-илӳ центрне. Ҫапла вӗсем хӑйсене валли ҫӗнӗ вырӑн, ҫӗнӗ хуҫа тупаҫҫӗ. Халиччен эпир 200 ытла йытӑ вырнаҫтартӑмӑр ӗнтӗ. Унччен вӗсене тытма, сиплеме, пурӑнтарма, каякан тӑкаксене саплаштармалӑх хула тата республика хыснинчен 3 миллиона яхӑн пин тенкӗ уйӑрнӑ. 400 йытӑ пуҫне тивекен укҫа шутласа хисеплесен нумаях та мар пек. Анчах этем ячӗпе ҫӳрекенсем яваплӑрах пулсан ку нухратпа пархатарлӑрах ӗҫсем тума май килетчӗ мар-ши? Чӗрӗ планета фондӑн Чӑваш Енри пуҫаруҫисем вара вӗсене тытса ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Стерилизаци тӑваҫҫӗ тата уртаракан чиртен вакцинаципе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫичӗ ҫулта пӗр кушак тата унӑн ҫурисем 420 пин ҫура ҫӑвӑрлама пултараҫҫӗ, тет Чӗрӗ планета фондӑн Чӑваш Енри пуҫаруҫи Наталья Кокорина. Вӑхӑтлӑх тытмалли пунктсенче килсӗррисен йышӗ ӳссех пырать иккен. Ырӑ ӗҫе пуҫаракансем хӑйсен укҫипе тата ҫак ыйтӑва чун хушнипе тимлекенсен нухрачӗпе Шупашкартан 20 ҫухрӑмра 500 кушакпа йытӑ тытмалли вырӑн тума палӑртаҫҫӗ. Ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тесе хула ертӳлӗхпе тата тӗрлӗ пӗрлешӳ пуҫлӑхӗсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, грантсем ҫыраҫҫӗ. Кар тӑрса ӗҫлесен ку ҫивӗч ыйтӑва татса пама май пуррине шанаҫҫӗ вӗсем. Шупашкарта пурӗ 121 ача пахчи. Ытларахӑшӗнче шӑпӑрлансене апатлантармалли йӗркене 10 кунлӑха палӑртса хураҫҫӗ. Тӗп хулари ача пахчисенче сӗнекен ӗҫме-ҫиме шутне халӗ кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Кириешке. Ксюша, чипсы. Вредно. Кефир. Полезный. Йогурт. Полезный. Пӗчӗк курӑнсан та ҫитес ҫул шкул сакки ҫине ларма хатӗрленекен ачасем хӑйсене пысӑк тесе шутлаҫҫӗ. Пурнӑҫ тути-масине пӗлсе ҫитнӗ аслисене те вӗсемпе тупӑшма хӗнтерех. Ну, паллах, хальхи ачисем вӗсем ытларах йогурт ҫиме юратаҫҫӗ. Сӗт вӗсем ытлах вӗретнӗ сӗте ытла юратмаҫҫӗ вӗсем. Ача ашшӗ-амӑшӗн сӗнӗвӗсене шута илсе ку уйӑхран пуҫласа садсенче ирсерен улма-ҫырла сӗткенӗпе пуянлатнӑ турӑх пама пикеннӗ. Сипечӗпе сӗтрен кая мар юр-вара парас шухӑш тӗрӗссипе тахҫанах ҫуралнӑ. Пирӗн ача садӗнче ушкӑн йӗркеленӗ эпир. Ҫапла вара ашшӗпе амӑшӗн ушкӑнӗ ачасене мӗн ҫитернине, хӑш вӑхӑтра мӗнлерех апат-ҫимӗҫ панине, воспитательпе кӗҫӗн воспитатель мӗнлерех ӗҫленине тӗрӗслеме шухӑш тытрӗҫ. Сӗте йогуртпа ылмаштарасси вара вӗсен шухӑшӗ пулчӗ. Хушма пылакшӑн ача ашшӗ-амӑшӗ хушса тӳлемелле пулмасть. Шупашкар хула ертӳлӗхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна 106 тенкӗ те 44 пуспа танлашакан апат хакӗ ҫитес вӑхӑтра улшӑнмалла мар. Пӗтӗмӗшле тӑватӑ хут ҫитерекен садсенче ҫӗнӗлӗх кӗртни ашшӗ-амӑшӗнчен уйӑхсерен пухакан 115 тенкӗрен ытла илмелли сӑлтав мар. Иртнӗ пилӗк ҫулта ялсенчи шкулсенче 150 спорт залне юсанӑ. Вӗсенчен вӑтӑрӑшне кӑҫал. Юсав ирттерме ҫӗршыв тата республика хыснисенчен пӗтӗмпе 130 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли залсене юсасси ҫакӑнпа ҫеҫ вӗҫленмест. Ҫитес ҫулсене палӑртса хуни те чылай. Шкулсенче спортзалсем пурри сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма ачаран хӑнӑхтарма пулӑшать. Ҫавӑнпа ҫамрӑк ӑрӑвӑн сывлӑхне ҫирӗплетессине республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӗ 435 шкул. Вӗсенчен 28 проценчӗ хулара вырнаҫнӑ. Ялсенчи 291 пӗлӳ ҫуртӗнче спорт залӗ пур. Вӗсенчен 26 процентӗнче юсав ирттермелле. Республика ертӳлӗхӗ ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертмест. Ҫитес ҫул ялсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли тата 30 пӳлӗмре строительсене курӑпӑр. Ҫакна ҫирӗплетекен хушӑва Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин алӑ пуснӑ. Юсав вӗрентӳ аталанӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Хӗрлӗ Чутайсемпе Куславккасемсӗр пуҫне ҫитес ҫул кашни районтах сахалтан та пӗрер шкулта зал ҫӗнелет. Етӗрне тата Канаш районӗсенче вара виҫшер пӗлӳ ҫуртӗнче пӑчкӑ-мӑлатук сасси илтӗнмелле. Унта валли Раҫҫей хыснинчен 30 миллиона яхӑн, республикӑран 900 пин ытла тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Кирлӗ укҫан пӗр пайне вырӑнти хыснасенче те палӑртса хумалла. Правительство ларӑвӗнче сывлӑх сыхлав тытӑмне 2035-мӗш ҫулччен аталантармалли программӑна ҫирӗплетрӗҫ. Больницӑсене юсаса ҫӗнетме, сыватмӑшсене ҫӗнӗ хатӗрпе тивӗҫтерме кирлӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. Тухтӑрсене тата сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакан ытти ӗҫченсене хушма пӗлӳ илме майсем туса парассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вара – программӑри тӗллевсене пурнӑҫлани ҫынсен ӗмӗрне тӑсма пулӑшни. Ҫак кӑтарту халӗ 73 ҫулпа танлашать пулсан, калӑпӑр, тепӗр 10 ҫултан 78 ҫула ҫитмелле. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ уҫӑлнӑранпа 150 ҫул ҫитнине халалланӑ наукӑпа практика конференци ирттерчӗҫ. Унта тӑван халӑх историне, культурине тата чӗлхине упраса хӑварса аталантарас пирки калаҫрӗҫ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев тунӑ ӗҫсене ҫавӑн пекех унӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑх ҫулӗсене тӗплӗн тишкерчӗҫ. Олеся Русакова корреспондента сӑмах. Конференцие уҫнӑ май ӑна йӗркелекенсем аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ячӗ тата унӑн ӗҫӗсем вилӗмсӗр пулнине, вӗсем кашни чӑвашӑн чун-чӗринче упраннине палӑртрӗҫ. Ахальтен мар чӑваш литература чӗлхи чӗрӗлсе тӑрасси патриархӑмӑр тата Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ-ҫке. Иван Яковлевич гимназире ӑс пухнӑ вӑхӑтрах чӑваш шкулне йӗркеленӗ, ачасене тӑван чӗлхепе вӗрентме тытӑннӑ. Унта чӑвашсен паллӑ поэчӗсемпе писателӗсем те пӗлӳ илнӗ. Тепӗр тав сӑмахӗ калатпӑр Иван Яковлевич Яковлева ун туса пынӑ, туса хӑварнӑ ӗҫӗсемшӗн. Паллах, пире педагогика университечӗ питӗ паллӑ ҫыхӑну Иван Яковлевичӑн шкулӗнче чи малти вырӑнта пулнӑ. Вӑл кашни ачана пӗлнӗ, аталанма майсем туса панӑ. Композиторсем, тухнӑ юрӑҫсем, тӗрлӗ йышши аталанма пултарнӑ ҫынсем. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ документсене куҫ пек упраҫҫӗ. Вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпех тӑван халӑха тӗттӗмлӗхрен, чухӑнлӑхран хӑтарас, унӑн культурине чи вӑйлӑ аталаннӑ нацисен шайне ҫити ҫӗклес тесе тӑрӑшнине кунта ӑс пухакан кашни студент пӗлет. Вӑл чӑваш алфавитне йӗркелесе тӑван халӑх ҫырулӑхне пуҫарнӑ, вӗренӳ кӗнекисем пичетлесе кӑларнӑ. Чӗмпӗр шкулӗнчен вӗренсе тухнисем вара ялсем тӑрӑх ҫӳресе чӑвашсене вулама, ҫырма вӗрентнӗ. Иван Яковлев ӗҫӗсене шутласа пӗтерес те ҫук. Пирӗн культура, чӗлхе халӗ те вӑл ҫӗкленӗ ҫирӗп никӗс ҫинче аталанать. Ҫак ҫитӗнӳсене вара кулленех ҫӗнӗ вӑй парса, тӗреклетсе пымалла, палӑртрӗҫ ӑслӑлӑх конференцине хутшӑнакансем. Кӑҫал Раҫҫейре Япони, Японире вара Раҫҫей ҫулталӑкӗ пырать. Шупашкарти иккӗмӗш музыка шкулӗ те ҫак пулӑмран аякра тӑрса юлас темен. Кунта йӗркеленӗ уявра ачасем яппунсен ялавӗ ҫинчи хӗрлӗ ҫаврака хӗвеле ӑнлантарнине кӑна мар тата нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Кабуки – яппунсен театрӗ. Виҫӗ йӗркепе рифмӑсӑр шӑрҫаланӑ философилле сӑвва хокку теҫҫӗ. Иккӗмӗш музыка шкулӗнче Раҫҫейри Япони ҫулталӑкне халалланӑ уява хутшӑннисем ҫаксене халӗ аван чухлаҫҫӗ. Паянхи тӗлпулу Японинче пурӑнакан ҫынсен интересӗсемпе, Японинче пурӑнакан ҫынсем мӗнле пултаруллӑ та хитре интереслӗ ӗҫсем туса хӑйсен пурнӑҫне илемлетесси ҫинчен тата мӗнле музыка енӗпе интересленеҫҫӗ ҫав вӗсем выляса, юрласа пурӑнакан енӗсене пӗлес килнипе, интересленнипе пирӗн преподавательсем те тӗрлӗ-тӗрлӗ хӑйсен пултарулӑхне кӑтартас теҫҫӗ. Кунта ачасене кӗвӗ тӗнчине кӗртекен вӗрентекенсен йышӗнче хӗвелтухӑҫӗнчи ҫӗршывсемпе вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе интересленекенсем нумайӑн. Японире ҫӳҫ тыттармалли хатӗре хӗрарӑмсем пурҫӑнпа илемлетеҫҫӗ. Флейта чӗлхине вӗрентекен Каролина Христофорова кӑҫал Вьетнамра каннӑ та унтан пурҫӑн кӗпе илсе килнӗ. Ҫак кӗпепе уява илемлетрӗ вӑл. Пике ачасене оригами мелӗпе чӗрчунсен кӳлепине тума вӗрентет. Кунти сасӑ режиссерне вӗрентекен каччӑ Семен Ахмеров Япони анимацийӗпе кӑсӑкланать. Унӑн пултарулӑхӗпе те паллашрӗҫ пухӑннисем. Тавракурӑма аталантарма май паракан тӗлпулу иккӗмӗш музыка шкулӗнче иртнипе вӗҫленмест. Пултаруллӑ педагогсем Шупашкарти ытти пӗлӳ ҫурчӗсене те ҫитсе килме хатӗр. Часах вӗсем Япони ҫӗршывӗн тӗлӗнтермӗшӗсемпе 11-мӗш шкулти вӗренекенсене паллаштарӗҫ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалласа республикӑри наци вулавӑшӗнче курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна 12 ҫулта Кокель пленэр вӑхӑтӗнче ӳкернӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсемпе йӗркеленӗ. Манӑн Чӑваш Ен Кокель пленэрӗнчи тӗлӗнмелле ӗҫсемпе чечекленет. Ку курав ячӗ. Унта килекенсене илемлӗ кӗвӗпе кӗтсе илчӗҫ. Куҫа илӗртекен картинӑсем республикӑри наци вулавӑшӗнче «Кӗмӗл ӗмӗр» галерейӑра вырӑн тупрӗҫ. Курав тӗллевӗ вӑл илемлӗхе кӑна кӑтартасси мар, сӑнарласа парасси кӑна мар. Чи пысӑк тӗллевӗ вӑл пулса шутлатӑп ӳнерҫӗ, ӳнер искусстви урлӑ, ӳнерсем урлӑ, ӳнер картинисем урлӑ чӑваш халӑхӗ, чӑваш мӗнле туслӑ пурӑннине, пирӗн Чӑваш Республикинче 128 халӑхсен ҫынсем пурӑнаҫҫӗ пулсан та вӗсем мӗнле туслӑхпа илемлӗхре пурӑнаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Кокель пленэрӗ 2007 ҫултанпа иртет. Ҫак таранччен унта Раҫҫейри, Беларуҫри, Украинӑри паллӑ ӳнерҫӗсемпе пӗр танах нумай пулмасть ҫеҫ сӑрӑ ӗҫне кӳлӗннӗ авторсем хутшӑннӑ. Ҫак таранччен алла киҫтӗк тытнӑ 139 маҫтӑр теҫетки-теҫеткипе картина сӑнарланӑ. Кунта 12 ҫул каялла ӳкернӗ ӗҫсем те пур. Вӗсем ӗҫсем те пур. Сӑмахран, эпир кунта курма пултаратпӑр пирӗн Турхан тӑрӑхӗнчи сӑнарланӑ енсене курма пултаратпӑр. Унти пӗрремӗш пленэра хутшӑннӑ ҫынсене курма пултаратпӑр. Кураври ҫӗнӗлӗх – Чӑваш Енрен тухнӑ космонавтсен сӑнарӗсене пӗр ҫӗре пухни. Вӗсене пурне те Украина халӑх художникӗ Виктор Ковтун ӳкернӗ. Унӑн киҫтӗкӗ Турханти шкулти Кокель музейне йӗркелесе яракан Валентин Сергеева та пир ҫинче сӑнланӑ. Виктор Иванович Турхансене пленэр пуҫланичченех палланӑ. 2005-мӗш ҫулсенчех унӑн вӑл кунта пирӗн пата килсе каятчӗ. Но портретсем вот пленэр ирттерес пирки пока ун чухне калаҫу пулман Владимир Александрович Васильев нумай ӗҫлерӗ ӗнтӗ кунта, Лев Пантелеймонович Кураков та питӗ нумай тӑрӑшнӑ. Но кунта Виктор Иванович Ковтун та, Украина халӑх художникӗ те нумай ӗҫ туса ирттерчӗ. Ҫак ҫынсем пирӗн ҫӗршыври тӗрлӗ кӗтесри художниксене пӗрлештерме пултарчӗҫ. Паянхи куравра 70-е яхӑн ӗҫ вырӑн тупнӑ. Вӗсенче чӑваш халӑхӗ ӗҫчен те маттур, тараватлӑ та туслӑ пулни курӑнать. Тарӑн шухӑшлӑ портретсем, тарӑн шухӑшлӑ пейзажсем пур. Хотя пейзажсем ҫинче ҫыннисем ҫук. Но Турхан тӑрӑхӗ курӑнать, Турхан чунӗ унта паллӑ. Кӑҫал пӗрремӗш хут Патӑрьел тӑрӑхӗнче ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем те Кокель пленэрне хутшӑнчӗҫ. Хӑшӗсен ӗҫӗсем куравра та вырӑн тупрӗҫ. Паллӑ ӳнерҫӗсемпе танах паянхи куравра вӗсене те чысларӗҫ. Ҫак пысӑк ӗҫе пуҫаракансем, йӗркелесе тытса пыракансем вара тав хучӗллӗ пулчӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн наци телерадиокомпани ӗҫтешӗсем те пур. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче черетлӗ фестиваль уҫӑлать. Ӑна СССР халӑх артисчӗ Максим Михайлов ҫуралнӑранпа 125, Итали композиторӗ Пуччини ҫуралнӑранпа 160 ҫул ҫитнине халалланӑ. Итали опера ҫӗршывӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сценине унтан килнӗ ӑстасем пуянлатӗҫ. Чӑваш Ене ари шӑрантаракансен ҫӗршывӗнчен виҫӗ дирижер та килет. Сӑмах май, Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери опера фестивальне Раҫҫейри чи лайӑх фестивальсен йышне кӗртнӗ. Хальхинче куракансем малтанах «Мадам Баттерфляйпе» киленӗҫ. Фестивалӗн тепӗр ҫӗнӗлӗхӗ – бассен концерчӗ. Ӑна Мускаври тӗрлӗ театрта ӗҫлекен юрӑҫсем хӑйсен хитре сассипе илем кӳрӗҫ. Яланхиллех фестиваль гала-концертпа вӗҫленет. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче сцена ҫинче чи лайӑх арисене шӑрантарӗҫ. Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче вара премьера. Юнкун ун сцени ҫинче «Юратупа курайманлӑх» ятпа спектакль кӑтартрӗҫ. Мускавран килнӗ режиссер чӑваш кураканӗ валли мӗн хатӗрленине Мальвина Петрова корреспондент тӗпчесе килчӗ. Капланса тӑракан юрату юхӑмне йышӑнмасан вӑрах ачашланнӑ ҫырансем те, паллах, нимсӗрех юлаҫҫӗ. Хӑшӗ айӑплӑ – суккӑр пулнисем е кӗтсе ывӑннисем? Юратупа курайманлӑх тытӑҫӑвӗнче хӑшӗ ҫӗнтерессе никам та мар, ҫынсем хӑйсемех татса параҫҫӗ. Кашни пултарнӑ пек. Тӗнчере тӗрлӗрен кӗнчеле, кашни пурӑнать хӑй йӗркипе. Анчах пурне те пӗр чӗлхе тупма хӑнӑхтарать пӗр тивлет – юрату. Ташӑ авӑрне ҫакланнӑ артистсем кун пирки сӑмах та, саспалли те ӳкермесӗр, хусканусемпе ӑнлантарса параҫҫӗ. Кун пек спектакль пирӗн патра пӗрремӗш хут. Пӗрремӗш хут 20 ҫул ӗҫлетӗп, кун пекки пулманччӗ-ха. Ку вӑл пӗрремӗшӗ тата иккӗмӗшӗ. Аякран килнӗ ҫын хӑйӗнпе пӗрле вӑл пачах урӑх сывлӑш илсе килет. Пачах ҫӗнӗ юн, ҫӗнӗ курӑм, ҫӗнӗ туйӑм. Ҫавӑнпа та пире те интереслӗ, пирӗн те куҫсем ҫиҫме пуҫлаҫҫӗ, ӗҫлес кӑмӑл ҫуралать. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ кӑна калама пултаратӑп. Владимир Беляйкин чӑвашла пачах пӗлмест. Мускавра ӗҫлесе пурӑнакан режиссер Раҫҫейри вун-вун хулара пулнӑ хыҫҫӑн нарӑс уйӑхӗнчех Чӑваш Енрен йыхрав илсен килеймесӗр тӑрайман. Куншӑн савӑнать кӑна. Ребята, актеры здесь очень трудолюбивые. Кунти актерсем ҫав тери ӗҫчен пулнипе тӗлӗнтерчӗҫ, кӗтменччӗ. Эпӗ сӑнанӑ тӑрӑх вӗсем час-часах яла кайса ҫӳреҫҫӗ. Унта вара ӗҫлемелле. Ӗҫлесси вӗсемшӗн йӑлана кӗнӗ йӗрке пулас. Катаран каҫ килсен, каҫхи кунӑн мӗлки, уйсене ыйхӑпа хупласан, йӗркерен-йӗркерен тӗрлӗ шухӑш йӗрки пуҫӑма пуҫтарӑна пуҫласан, ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмӗлкин кӗлетки куҫӑма курӑнать аякран. Ку йӗркесен авторӗ чӑвашсен паллӑ сӑвӑҫи Ҫеҫпӗл Мишши. Вӑл ҫуралнӑранпа эрнекун 119 ҫул ҫитрӗ. Поэт 23 ҫул та пурӑнайман. Кашни хайлавӗ вара вилӗмсӗр. Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ҫумӑр ҫӑвать-и, юр вӗҫтерет-и, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем пӗрех ҫулсерен Шупашкарти Ҫеҫпӗл палӑкӗ умӗнче пухӑнса ӑна пуҫ таяҫҫӗ. Тӗп хулари Ҫеҫпӗл палӑкӗ умӗнче халӑх ирех хӗвӗшет. Чӑваш поэчӗн сӑввисене таврана илтӗнмелле янратаҫҫӗ. Сивӗ пулнине пӑхмасӑрах чечек тытнӑ ҫынсем палӑк умӗнче тӑраҫҫӗ. Ҫеҫпӗл маншӑн вӑл пурнӑҫ тыткӑчи тесен те юрать. Ҫеҫпӗл ячӗпе эпӗ пурнӑҫра нумай-нумай ҫӗнтерӳсем турӑм. Универсиада вӗренме кӗнӗ чухне те эпӗ Ҫеҫпӗл Мишши пултарулӑхне чаплӑ пӗлнипе, шкултанах юратса унӑн сӑввисене пӑхмасӑр калама пӗлнипе, унӑн биографине лайӑх пӗлнипе ҫӗнтертӗм, пиллӗк илтӗм. Ҫеҫпӗл Мишши ялне пӗрре кӑна мар кайса курнӑ. Кашни ҫул унта кайнӑ хыҫҫӑн чун ҫӗкленсе каять, сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ вулассӑм килет. Сӑвӑҫсем те ҫыравҫӑсем, пуҫлӑхсем те вӗренекенсем. Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 119 ҫул ҫитнине халалланӑ митингра такам та пур. Пухӑннисем Михаил Кузьмич чӑвашсемшӗн мӗнле пархатарлӑ ӗҫ туни ҫинчен чарӑнса тӑчӗҫ. Халӗ вара унӑн ятне тата та ҫӳлелле ҫӗклес тесе 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнакансен кар тӑрса ӗҫлемеллине каларӗҫ. Поэтсем те ӗнтӗ ҫавӑн пек ҫуртасем пек вӗсем. Ҫунаҫ, ӑшӑтаҫҫӗ пире, вӗсен ӑшшипе эпир тата тепӗр поэтсене чӗртетпӗр. Вӗҫӗ-хӗрри ҫук ӗнтӗ. Халӑхӑн чаплӑ поэчӗсем ытти халӑхсен сахал, хӑш-пӗрисен ҫук тесен те юрать. Ҫав вӑхӑтрах, паллах, эпир парӑмлӑ Ҫеҫпӗл умӗнче. Поэт умӗнчи тивӗҫсене паян та туса пӗтереймен-ха эпир, палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Чӑваш кино чӑваш халӑхӗ пирки кино ӳкерме тытӑнать. Унта вара ҫитменлӗхе пӗтерсе пултаруллӑ Ҫеҫпӗле кӗртнине калать Олег Цыпленков. Ҫеҫпӗл фончӗн ертӳҫине Валерий Туркая поэт сӑввисен пуххисем сутлӑхра ҫукки, вӗсене халӗ те аудидиск туса кӑларманни пӑшӑрхантарать. Чӑваш чӗлхи шӑпи пирки те калаҫрӗҫ сӑвӑҫа хисеп тума килнисем. Чӑваш наци конгресне кӗрсе тухрӗ пӗр паллӑ ҫын, вӑл калать, тата 40-50 ҫултан тет чӑваш чӗлхи пӗтет тет. Тӗрӗс мар вӑл. Анне панӑ чӗлхе вӑл нихҫан та ҫухалмасть. Шкулта вӗреннӗ чухне Ҫеҫпӗл Мишши, Константин Иванов, Уйӑп Мишши, Петӗр Хусанкай сӑввисене тата вӗсен ӗҫӗсене вуласа вӗренсе пынӑ май эпир чӑваш. чӗлхине, чӑваш юррине, чӑваш йӗркисене манмастпӑр. Ҫеҫпӗл сӑмахӗсемпе килӗшсе чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакансен йышӗнче кӑвар чӗреллӗ ҫамрӑксем пулсан чӑваш чӗлхи пӗтмӗ. Ҫеҫпӗл Мишшин творчествине эпӗ питӗ мухтатӑп, юрататӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӑл тӑван ҫӗршыв пирки ҫырать, анне панӑ чӗлхене юратма, аталантарма, ытти халӑхсемпе хутшӑнма вӗрентет. Чӑваш чӗлхине юратакан ҫеҫпӗлҫӗсем, Юлия пек вилӗмсӗр поэтӑн пултарулӑхӗпе интересленекен ҫамрӑксем пур чухне Ҫеҫпӗл Мишши ячӗ те, сӑввисем те нихӑҫан та асран тухмӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Паллӑ поэтӑн чӑн ячӗпе хушамачӗ Михаил Кузьмин иккенне нумайӑшӗ тен астусах та каймасть. Кашни чӑн чӑваш чунлӑ этемшӗн вӑл ӗмӗрлӗхех кӑвар чӗреллӗ Ҫеҫпӗл Мишши. Сӑмах май, шӑп ҫак кун, чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче, Кузьмина хушаматлӑ тепӗр мухтавлӑ чӑваш ҫуралнӑ. Эпир пурте юратакан артистка Вера Кузьмина эрнекун 95 ҫул тултарчӗ. СССР халӑх артистки, ҫӗршыври театрсен чи сумлӑ парнине, патшалӑх премине тивӗҫнӗ ентешӗмӗр ҫавра ҫулне эрнекун Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче паллӑ турӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал театр хӑй те юбилей ирттерчӗ, 100 ҫул тултарчӗ вӑл. Ҫавна май наци телекуравӗ артистсене тӗлпулӑва йыхравланӑччӗ. Унта, паллах, Вера Кузьминична Кузьмина та пулсаччӗ. Нумайӑш калаҫҫӗ, ман театр ҫур пурнӑҫ теҫҫӗ. Халь эп театрта 70 ҫул ӗҫлеп те, маншӑн театр 70%. Вера Кузьминична, аппи 100 ҫула та ҫитмелле пултӑр, тата унран та ытларах пурӑнмалла пултӑр сирӗн, сывлӑх сире. Сывлӑх сунаҫ сана. Тавтапуҫ. Ҫапла. Сывлӑх пулсан пурнатпӑр-ха. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Чаплӑ артисткӑн уяв каҫне наци телекуравӗ пӗтӗмпех ӳкерсе илчӗ. Эсир ӑна часах пирӗн эфирта курма пултарӑр. Хисеплӗ Вера Кузьминичнӑна чунтан саламласа, пурсӑра та сывлӑх сунса паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.